Pamiarsa, tios pemerintah, panyarengan krama taler dahat kabuatang ring sajeroning nambakin panglalah kasus demam berdarah ring Kota Denpasar. Silih tunggil wentuk panyarengan krama inggih punika antuk ngemit kebersihan miwah kesehatan palemahan malarapan dados jumantik mandiri. Ngawit bulan Januari kantos bulan Juli warsa 2025, Dinas Kesehatan Kota Denpasar nureksain wenten kasus demam berdarah kantos 1.160 kasus. Kasus demam berdarah pinih akeh kapanggih ring Kecamatan Denpasar Selatan miwah Denpasar Barat, inggih punika ring Desa Ubung Kaja 129 kasus, raris wenten Kelurahan Sesetan 95 kasus, Kelurahan Padang Sambian 89 kasus, Desa Sidakarya 77 kasus, miwah 32 kasus ring Desa Padang Sambian Kelod. Tios panyarengan pemerintah nglintangin panyuluhan DBD, fogging massal, miwah pemberantasan sarang nyamuk serentak, agengnyane kasus demam berdarah taler muatang panyarengan kramane. Krama kaaptiang sida becik tedun antuk mautsaha nambakin panglalah kasus demam berdarah, malarapan berperilaku hidup bersih dan sehat, uning antuk nambakin gejala demam berdarah, tur dados jumantik mandiri ring suang-suang keluarga ring sajeroning nambakin panglalah kasus demam berdarah. Mari bersama-sama menjaga kebersihan lingkungan sekitar kita, ya. Mari kita terapkan perilaku hidup bersih dan sehat. Kemudian mari kita kenali gejala demam berdarah dan cara pencegahannya. Nah, peran jumantik di masing-masing keluarga harus lebih ditingkatkan. Nah, karena kita kan mengedepankan sekarang jumantik mandiri, ya. Satu rumah, satu jumantik. Nah, itu yang harus lebih ditingkatkan dalam upaya penanggulangan demam berdarah. Panyarengan sareng pemerintah miwah kramane dahat kabuatang antuk nincapang pamargi nambakin panglalah kasus demam berdarah ring Kota Denpasar. Yana, Bali TV.